ke ang tapubak at onek norok no ader marok nukjagyang ka ke obrok sar nai obi thirok no omusar khangke wagrok kasto kahamungo omahai tebo phunugane ke ang obo kangkai obono kangkai gestation obono go ang tapokani lapis sari kono kam pasar abo kam gestation sar ko jok khaisa ke obono ko obono metha thaisa renai metha thaisa korbang yakung kaitok ni ke metha thaisa renai ke sasing khlaima basuk norona clear ka phunok mangla kha ani genda buslei abo ara sayang itong khamke harok sawi kirimiri rok khawi harok sawi khamke ara sayang itong koban genda haus smartphone chu lei har pa pala ta agi norok no poila op naman hayin ya oban ka dichiri zak norok ni dok na ada sai tong kha op no op ayo al ko ni no tabu sar pro ta basa nan sikang no ni ni sar ke bono ok khalibo je o khai je liet apno ok khalibo ata wakhe lai sar na tabe tabo bono sar pro ke yang khani wak je koma khabar khairjak lakhin ara sane keng keng kha bono kake ang mairok charliya sudu bono ang busi sini lukhai sarwa jaste sono lukhai ka kata bonang sapu isiruwa kanaji ang bonaji mai bai busi ba sapu sari to nai kata bok sudu bonang ang busi sini no lukhai sari to bonang tu bisa isir kha kharawai kananya ji khatam sai to norok pura sarai sarai poriskar thunja ke naji busi bai simun rijabo phunugane ar mai bai bunda bai rijak simun bo ang norok phunugane wa oba hai tu thanke tori thangka abono mo norok ang phunuk nai khanani sala